sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaik kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Joyce, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ada live-in partner ko, iso ni Jason. Saan kami a nagkalaysa, ngam adamaysa nga anak mi. Gapu iti nalaos a panagayat ko kenkwana, nalipatak meten nga ikan iti pateg ti mismo abagik. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya matanda ti inluto masidan, Joyce. Apay, awan ka diti sa bali mabalin mo alutuan? Iko, pasensya ka kuman. Diyan ko nakapan ijay talipapa itay. Tapno gumatang itilutwak asidaan. Anya? Iso aday tanabati anatang ajak inluto idirabi ti inlutok manen ita. Anya ka matan? Uy, awan na talaga ti Sir Bim nga adda dito unog ti balay. Anya? Di ka pa'y makaluto mo't itinaimas asidaan. Nagpigsa nga min titudo itay. Alangan mo't nga itugot ko ni baby ang mapan gumatang iti sidaan. Nagawid ka kumaa, tasi ka tinapan gimatang. Nagado nga'y pagpagam! Sumartang ka man! Intun ko, ipuruwak ko di tarupam da ito'y natangain lutong. Anya? Ay, unay matan ti kastangar aramidan ni Jason ken ka, friend. Ay, wan nga rod, friend. Kabayatan abo may bayag ti panagden nami. Ad-adamat arumrumar ti saan anasaya at nga ugali na. Mas daawak namin ken ka. No apay nga agan anos kalat ta makidenden na ken kuana. Nga uray agdadatamat nga awan patag mo ken kuana. Ha? Ay na pasensya kan iti panagsasaok. Isuday ta ti maobserbar ko. Pampanunutek ngamin ti anak mi, friend. Numabalin, kayat ko adumakkel ti anak ko, abo ulat ta ti pamilya mi. Wan, si kamot ti nakakaasi. Ay na Joyce, saan pa anala daw ti amin tapno agpanunot ka na imbag? Mas asyanak onay ken ka. Sika. Kasla saan ka amasyan iti bagim. Salbag di kas na biyak! Jason, anya ka din dahil ang araramidam. Anya ka matan. Apay ngagbutak ka matan iti usar. Ay! Di na bibiyakan. Bibiyang mo na dahil amin nga usar. Usar ko na dito amin! Usar ko na iti ada dito boarding house. Abay! Ada yung pundar mo. Anya ka din dahil ang ipagpagam. Di nakmang kontra-kontra na ito kaya't ko nga ramitin. Tawan bukod mo pundar. Anya man di ramitin, awan bibiyang mo. Pagpapasak iti pungtot ko na gito yung usar ko. Anya? Itata na usawan ka. Agsarita taman ana imbag, Jason. Anya ka din dahil ang aramidam. Apay akas na kamatan. Panunutom kumamot ati anak ta. Agung-ungat ka nga awan mat makagapo. Agwalwala ka. Awan mat makagapo. Mabutbutang ti anak ta. Bigbigat. Jaket ti ado asaw. Amo majaket ti kastoy. Akaririin ko pa ilang ada sumanaw. Jason, kasarsarita ka itinasayaan. Anya ti parikot mo. Apay kasta ka.
Awan matan ti Rabi asan ka nakainom nga agawid. Mariribukan ak na niya ti parikot mo. Panawan nak dito, inudi mo kaya't adiswang ka. Bigbigat asumanaw. Jason. Makaumati kastoy. Nangiwat ka launay. Pumanawak man lagan. Jason! Kasarsarita ka! Agsubli ka ditoy! Jason! Aglablaba ka ba, Joyce? Balasang ka. Wan tata? Uba-ubampay na ita anak mo. Apay, awan ni G-Sound. Aday dya nagtata. Nabartak ngamin asimangpot idirabi. Iso aday jay, nakaturog pa ilang. Anya? Ay, una yan. Ti klase na itang ama. Ay, Joyce. Pasensya kan iti na ito nga ibagakan kawan. Ha? Ay, kanayon ko nga may namanggag ti panagapayaw. Ti panang bugbog kaw naken ka, nga ura awa mo makagapaw. Ke makikitak ti rigat ang mapaspasaram iti denana. Tata. Kas may isa nga ama. Nasakit para kanya makitkita ka asaksaktan na kaday ta lalakay. Anya nga tano panawam latan. Ha? Naipagbaga ko na. Awan ti manamnamam itikasken kwa na. Maawatan ka. Tati kayat mau ket buo ti pamilyayaw. No si kalang sakripisyaw ken agan anos kada kayo adwa. Agasam, mapan kag trabaho nga uba-ubam ti anak yaw. Ngem ni G-Sound, adda di tangag barbartag. Intun sumangpait, bukawan nakapay. Ibagbagakken ka na. Kasayaatan nga aramidam kay panawa moon. Total, di kay mo nagkalaysa. Iso, nawaya ka, balasang kaw. Ay na, pudno matimbaga di landlord you can ka friend. Panunutom ka di anaimbag. Melanie. Sika lang ti mangipatpatag ken kwa na. Ngam sika, di na kamat ipatpatag. Di na kakailalaan. Awan oras na ken ka. Ngam sika, isulat ta ti priority. Ay, gusto ka iti da itang imbagam, friend. Kaasyam ti bagim friend, kunak manen. Iti kasi nga ugali na, tungpaan na ka, diswan na ka. Bugkawan na ka nga uray awan dakas nga aramidem. Urayam pay ka di nga at dapay ti mas worse nga aramiden na ken ka. Wenno kada kayo nga gina. Friend. Imposible adi mo kabaalan a padakkalan ti anak mo asiksika laeng. Nagagat kamet. Ken nadiskarte ka iti biag. Anyate ko nam? Pumanaw ka? Ket kadwang ti anak ta? Wan Jason. Pumanaw kami laangan iti anak ta. Kas makitak. Awanan tinamnama ang maurnos pa iti amin kadata. Jak amo no anya ti makagapong. No apay akanayon nakapasakitan. Day tati paglaingam. Agdrama. Adulamin nga mo. Nung pumanaw kayo, alam amin nga usar mo ditoy. Tapno awanan ti subsublyan pay. Anya? Ti ko nam lapdan ka iti papano mo? Ha! Saan? Pakaragsakakit dia. Gaputawan ka ito nasakit ti ulok. Anya? Ala! Pumanaw kayon! Siyak pa ti mangirwar kadag iti usaryaw nga gina. Jason, saan nga itangal daw ti bagpagak? Ay, saan? No imbagam pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Tapno mom, saan kayo napatag kanyak? Anya? Siya akong ti mangirwar iti usaryo. Rumwar kayon. Urayan dak ijerwar. Nagalas at talaga ti ugali day a Jason. Ay na, di man lan asyan iti anak yo. Ay, wan nga rod, friend. Nagturad matin anang papanaw kada kayo nga uray rabi eh. Naimbaglangan ta nakariingak pa eh. Wan nga rod. Jak impagarup apay-payswan na timbaga na nga irwar na amin nga usarmi iti anak ko. Ay, awan na talaga ti puso na day lalaki. Kat, anya ti plano mi ta friend? Agawid kami langan iti anak ko iti probinsya, friend. Kasayaatan day ta na panunot mo. Pangaasim ta saan mo kuman nga sublian ni Jason. Patibkaram ti pakinakam mo. Kabaalam day ta friend.
Dayta ti bagbagak idikan ka. Panawa mo ngam di na mo nga minimpangag. Inuray mo pa ilaang nga inaramid na kada kayong agi na ti kasta. Nanang, nagalas ti ugali day chay nga ama ti anak mo. Awanan bain. Bayan yun, nanang. Sana bali, tapinanawak mo itan. Pag-aasim ko maanak ko. Ita tapinanawa mo na. Di mon subyan. Nalabosan ti kastang aramidan na kada kayo. Husto kumamatan di manu atawan anagan anus ka iti danana. Nga uray saksaktan na ka. Saanan ang mapasamak day tananang? Gaputain karik iti bagik. Nga iti kaanuman. Pulos adya kon subyan. Agyaman akno kastanak ko. Ti bagim kan ti anak mulatan ti panunutam. Bay amon day chay. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Wanana, iso amanipod ita. Agtrabaho ka, para kan para iti anak mo. Amo ka narigat ti mangruging agmaymaysa. Ngam nasaysaya atan na ita. Naululimag ti panunot mo. Napanggap mo tagsubli di syudad at nagtrabaho. Mapan ka ading ko? Ha? Di ka matanagan iti anak mo, tada kami kanina ng timakam mo, ha? Agyaman ako unay manong. Awan na nyaman na. Iso na lang, tay karim kada kami, adi mon sub-sublian day jay at Jason. Saanin manong, ikarik day ta. Di kagbalin na martir. Huston ti manuatawan na nagananos kakankuan na. Nasakit para kada kami ang pamilya, makastater aramidan na kan ka. Manong. Kasi tinakunan ninanang kan ka. Tibagim latan, kan ti anak mo, ti panunutan. Nasaya at mo tayo nagsubli ka, friend. One friend, nagsubli ak tapnog trabaho. Dito'y kalatan boarding house kong agnaad. Di mon panunuton ti abang ta siya kung ti makaam mo. Ha? Ti swildom, ipawit mo latan para iti anak mo. Ay na, agyaman ak unay Melanie. Agyaman ak at talaga iti kinaanos mo kanyak agayim mo. Awan anyaman na, ngam pangaasim ko ma. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Di mon sublian ti ama ti anak mo. Ikarik day ta, friend. Saanin ang mapasamak day ta? Apay kasta ti langam. Kaslada parikot mo. Parikot ko nga ti kwarta, friend. Ha? Saan tayo pa nga min anagsweldo? Imawag ti kabsat ko itay. Awan ka no ti gatas di anak ko. Kasta ka di? Manuti ka sa pulam. Pautangan ka pa'y langa. Ha? Di ka madanagan tawan pa'y mo't paggastusak ita. Ay na, agyaman na ka talaga, friend. Awan anyaman na. Wan gayam. Aging ga ka di ita kat awan latta ti suporta ni Jason. Awan nga rod, friend. Jakon mang namnama asuportaran na ti anak ko. No updated na, agyaman kami. Ngam no awan, okay lang. Uray ka sa no ti kinarigat ti biyag ko ita. Amok amabaalak dayto eh. Ay, wana. Pudno dayta. Amom, dayta ti karigatan aparte ti biyag. Ti makuna a new start. Mangrugi ka nga awanan. Financially, kan aminan. Melanie. Ngam amok akabaalam dayta. Itala ang amarik na makasla marigrigatan ka. Ngam intun agangay, mairwam kanto. Tandaan am dayta, friend. Una yan ti kastoy. Aguri-gurak matan. Aguri-gurak matan. Agkakapsutak. Nasakit ti ulo. Uwan nga, Rod. Idi na minsan pa'y nga minakasta ka, friend. Ngam impilit mo pa'y lang tinapan nagtrabaho. Masayang anak ngamin, friend. Sayang ti aldaw. Unay kan aya, friend. Una, panunutam kumamot ti salunat mo. Nagrigat ti kastoy. Adayo ti pamilya at umulong. No adda kastoy nga an na yan. Ay na, kas iti kanayon kung ibagakin ka, friend. Itala ang amang rugrugi ka amarigatan ka. Ngem, mairwam kanto, friend.
Idead na ni Jason, si kalat tamot ti mga aywan iti bagim. Isong awan nagdumaan na ita nga awanan day dya tao. Joyce? Jason, Kumusta ka? okay lang. Sika, kumusta? Kastoy, manumutin na bulan tinaglabas. Manipod binerbiro ka. Napanak amin na nagagayem mo. Ngem, awan na kaibaga kanyak no sa dino ti ayan mo. Ha? Pasensya kan. Ngem binilin ko amin agagayem kan akin am-am mo kanya. Asaan da nga ibagakan ka na sa dino ti ayan ko. Apay, anya ti masapol mo kanya. Pakawanan na ko, ma. Amo ka naglamblabwasak itikan ka. Pulos adyak imparik na napatag kayo nga aginak kanyak. Ha? Manipod pinanawan nak. Naamiris ko amin na bidot ko. Kumusta gam ti anak ta? Apay asaan mo akadwa? Di mon panunutan ti anak ta. Gaputan na saya at no sa dino man ti ayan na ita. Nagrigat ti mangrugi nga agmemesa. Nangruna no adda anak nga agkasapulan iti tulong. Nangruna kat di ka pa'y mangted iti suporta para iti anak mo. Ha? Ngam di ka madanagan. Saan ka nga obligaan amangted no di mo kayat. Addakan ka dayta. Pag yamanak no suportanan. Ngam no saan? Okay lang. Nasabat ko ni Jason EJ Town. Kasla nakakaasimot ng tilangan na. Kat, anya nga iti kunana, friend. Nang kumusta? Ay na. Patsyam day ta, kumusta? Amangan kit dimot numaasyan ka manan kenkwana. Ha? Huston, friend. Narugyamon ti nagbiag asik si kalaang. Kan si kalaang timang supsuporta iti anak yo. Kaba alamat. Itultuloy mo day ta. Di mon panunutan day dya a tao. Unay kan. Saan mo't, friend? No iti, kasta unay ti panangipatig ko kenkwana. Ngam no ita, saanon? Nasayaat mo't no kasta, friend. Lipata mon amamin pinsan day dya a Jason. Kita man, manipod pinanawam, naadaan kan iti peace of mind. Ngamidagdandan na kayo pa'y, ay na, lusyang ka, gaputawan tal na ti panunot mo. Inayat kan impatag ko ni Jason iti kastaunay. Ngam gapo ta imparik nana asaan kami anapatag kenkwana nga agina, ininot anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Nagrigat para kanyak ti mangrugimanen, nang runa ket syakla ang tinamnamaan ti anak ko. Ngam amok kan mamatiak akabaelak para iti anak ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa kan nang yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Joyce. Ken ka pagayam, Joyce. Awan serbi ti panagdan na no awan ti peace of mind ama ko na. Isu a panagkunak kat kasayaatan ng dayta nga inaramid mo. Ti panawam ti lalaki, asaan mo mat amarik na ti panangipatag na ken ka. Pudno anarigat ti mangrugimanen, ken tumakder kas amakan ina ti ubing. Ngam awan ti imposible iti tao ana diskarte. Alakas tan pagayam, Joyce, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.